Mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai, mơthưr kơ rĭm ƀôn rĭm anih, kơ bruă tơlơi tŭ, tui duah, tui sem. Anŭn anai tui kâo hmư̆ hơnai lĕ anŭn ayŏng adơi plơi pla ta lĕ rŭng pơmă, kơ bruă arăng mă klĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng Thái anai. Mrô sa tui ih ƀuh, tui ih Kuñ Ƀuôn Dap. Mrô dua ayŏng adơi plơi pla ta lĕ anŭn đa ñu dŏ ƀơi anai sui thun laih. Đa ƀu hmâo hrăm ar ôh, đuaĭ klĕ anih lŏn čar Việt Nam. Đa lĕ hăng Yuan plư, arăng plư prăk kơ ñu, đa lĕ hmâo hrăm ar laih. UN Liên Hợp Quốc tŭ jum laih, ăt ñu klĕ mơ̆n. Pơ đa đa lĕ anŭn tơ ñu yua anŭn, dŏ mơ̆ng anai tơlơi kơnap, ƀu či gir mă bruă ôh, đuaĭ klĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi ñu ră kơ mơi hiư̆m pă bruă anai. Bruă ƀơi, pơjing biă. Bruă hiư̆m ƀơi ană ƀôn sang ta, čơmơ̆t lĕ rơngai mơ̆ng anai pơ anăp. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, bơni abih bang tơ ih, mơ̆ng tơña, hăng tơlơi tông klă, abih bang bruă tơ ih đa bình luận, đa tlaih čun, mơi hŏk mơak biă mă, ƀing ih hmâo tlaih čun, hmâo tơña ră kơ mơi, mơ̆ng tơlơi čih pơhră tơ ih. Anŭn anai ih thâo laih, kơ mơi dŏ tŏng krah lan anai, mơi ƀu djơ̆ kơ tơlơi prŏng khua pô hlơi, mơi jing mơđung asăp, mơthưr kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn tơlơi mơđung asăp anai lĕ abih bang bruă hlâo mơi kiăng mơđung, ƀôdah kiăng pơdah. Mơi thâo hmâo phŭn kha, Yuan pia hmâo tơlơi kiểm chứng hlâo, mơi pơñen hlâo. Ƀu djơ̆ tơlơi pơhing mơi hmâo xuyên tạc, bóp méo, ƀôdah cắt ghép kơ tơlơi pơhiăp kơ pô hlơi ôh. Anŭn mơi mă pô ƀơi, yua anŭn thông tin kơ tơlơi pơhing kơ mơi mơdah anai lĕ mơi ƀu hmâo lĕ ñik ñak ƀôdah kơ pô hlơi ôh. Dăng ayŏng adơi ta pô. Mơi mưč mač kơ ƀing tŭ mă bruă kơ ană Yuan. Mơi mưč mač kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀơ̆ng lŏn ala ta pô. Kơ mơi tŭ mă bruă anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă tơ ih ƀuh, lu ayŏng adơi ƀôn sang tơña. Bruă ƀơi, tui pơhmư̆, hmư̆ pơ Mi tơ lĕ tŭm tơpul anai lĕ ñu mă bruă, ƀing ƀuh pô ƀơi mă bruă kơ ană ƀôn sang. Anŭn anai mơi bơni abih bang tơ ih ayŏng ƀôn sang, ih hmâo tơña, ruă ruê tŭm tơpul. Anai ñu ih thâo tơ mơ̆ dŏ pơ Thái anai. Lu mơnuih, mơhao dih pơ Thái. Lu mơnuih mơ̆n. Rai kiăng kơ đuaĭ čar Mi. Ƀiă mơnuih đuaĭ. Thâo krăn kơ bruă ƀôn sang. Yua ƀiă mơnuih anai yơh. Ih ƀuh laih. Lăm thun tŭm pluh čô, tŭm pluh čô klĕ. Hlơi dŏ dŏ kơ ñu, hlơi djai djai kơ ñu ƀơi Thái anai. Hlơi klĕ klĕ kơ ñu. Anŭn anai kâo ƀu djơ̆ mưč mač, djơ̆ ñik ñak ayŏng adơi mĕt wa ôh, bruă kơ̆t ta ngă brơi khŏm thâo pô ta kơ̆t, ta kiăng ta truh pơ čar arăng anai. Ta đuaĭ yua kiăng mơdrŏng hă? Tơdah ta đuaĭ kiăng mơdrŏng, ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam anai lĕ ta mă bruă arăng. Mă bruă arăng ih hmâo prăk, ih blơi wai tơpăr, mă bruă čar Mi hă, mă čar kơ̆t kiăng mơdrŏng dơ̆ng. Pơ ih rai kiăng mơdrŏng mơ̆n, ih rai lĕ tlê, ih rai lợi dụng tôn giáo anai, lợi dụng nhân quyền anai. Ih rai pơ čar arăng anŭn, jing tlê mơ̆n. Kơ tơlơi hơdip kơ ană čô ta mơ̆ng tlôn, mơ̆ng anai tlôn dih. Anŭn arăng tơña kơ kâo bruă mrô sa, arăng tơña arăng lĕ kơ bruă hmâo tlâo tơpul djuai ania anai, Dêga Sôsel. Jrai lĕ kơ Jrai, Đê lĕ kơ Đê yơh, kơ bruă krŭ. Anŭn ơ mĕt wa, abih bang bruă, tơlơi krŭ ta sa đôč, lŏn čar ta sa đôč, hmâo dua ôh. Tơdah lĕ ôh ană čư̆, ăt Dêga ta mơ̆n. Tơdah lĕ ôh Yuan Ƀuôn Dap, Dêga ta mơ̆n, tơpul ta ñu. Ƀu djơ̆ kâo lĕ ƀơi khua hŏ, lĕ tơpul. Yua tơpul ñu yua Yuan pia đại diện. Anŭn kâo lĕ anŭn tơpul kơ. Tơ gah ană čư̆ anŭn hlâo dih anŭn mă rơčel kơ đại diện pơala brơi anŭn yơh. Gah ană čư̆ anŭn. Pơ gah tơlơi lăm krih anŭn lĕ, pơ ih Yuan Ƀuôn Dap kơ, anŭn yơh. Pơ kơ tơpul ñu lĕ đaŏ blung hlâo, kơ wa mơčăm kơ. Pơ kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih yua nhân quyền anŭn lĕ, gah ơi mơdut kơ. Anŭn anai hmâo tơña kơ bruă ƀôn sang ta lu tơpul. Tơpul kơ mơi ră ruai tơ ih thâo mĕt wa. Ƀu hmâo soh. Soh kơ bruă ngă. Tơpul tơlơi đaŏ, hmâo soh đaŏ. Mơnuih ngă soh, anŭn soh. Tơpul Yuan anŭn lĕ, ih lăng mơnuih ñu ƀu soh. Kơ ñu soh, soh bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn hơnai abih bang phung mơnuih ƀôn sang Dêga ta tui kơ thâo. Tơdah kâo ruai lu biă dơ̆ng lĕ ayŏng adơi hmâo, ayŏng adơi ta mưč kơ kâo hil kâo mơ̆n. Ruă ruai kơ bruă krŭ anai. Anŭn anai kâo dŏ ƀuah nanao kơ ƀing mă bruă kâo pô anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ thun 2001 ih ƀuh laih. Kâo dŏ ƀuah plơi pla ră kơ mă thâo, pôl anai pôl adih kâo thâo mă čô, ơi mă thâo, biă mă thâo đôč. Pơtrŭn ur krao, wơ̆t biă mă čăm phŏng pha ria lăm mơ̆n. Samơ̆ biă mă čăm ñu truh pơ Mi hiư̆m pă, ñu hmâo thành lập nhóm kơ ñu pô mơ̆n. Či ƀơi ih ƀuh ñu thâo liăp ñŏm kơ ñu pô, ñu ngă sem kru kơ ñu pô. Anŭn ta lĕ tơpul kơ ñu pô. Ih ƀuh yơh. Tơdah ñu lĕ hmâo tơpul pơkŏn ôh, ñu ngă mă sem kru, kơ ană čư̆ anŭn lĕ ñu pơkăl jing ta lĕ sa đôč. Anai yơh. Sem anai ñu yua sem kru pơkŏn lĕ jing ta yap ñu tơpul mơ̆n. Ƀu hmâo soh mơ̆n wa, abih bang bruă tui hluai. Ñu iâu quyền con người tui hluai ih kiăng ruah, samơ̆ abih bang bruă. Một hướng jơlan ñu lĕ ăt iâu kơ ană ƀôn sang sem. Ñu tơlơi đaŏ. Anŭn lĕ, pơ kơ bruă pôl Ơi Duan Bơdap hiư̆m pă, ñu tŭ djă kru hăng tơlơi geh găl người dân bản địa kơ tơlơi lŏn čar. Hla kru kơ rơmang, mơ̆ng hlâo dih laih, rơnŭk phrâo, ih ƀuh yơh. Anai tơlơi ruai rơnŭk phrâo, ayŏng adơi plơi pla thâo, kâo dŏ plơi kâo ka thâo phrâo hiư̆m pă, kâo hmư̆ arăng ruai đôč. Tơdah anai ta ƀuh yơh, phrâo tức là ta pô, hmâo pô hlơi. Đêga hlơi lĕ Đêga kơ ta pô mơ̆n. Jrai hlơi lĕ ta pô mơ̆n. Ană čư̆ hlơi lĕ kơ ta pô mơ̆n. Jing sa đôč. Yua anŭn anai kơ tơlơi anai pơ kơ ơi Mơtuôt, ñu iâu hăng tơlơi geh găl, mă djuai ania. Rơnŭk Ba Čơmpa, rơnŭk Ba Jơrka. Yua anŭn anai kơ tơlơi tŭm klŭm tơ ñu anŭn lĕ jing Quốc hội Mỹ lĕ arăng thâo pơñen kơ bruă ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới. Hăng ruai jing. Tui anŭn. Jing hăng tơlơi geh găl. Hăng tơlơi tŭm tŭ mơdơr. Pơ kơ bruă, tơdeh kuing, kơ kai hmâo phara lĕ, tơdeh kuing lĕ ñu nao, ñu iâu về công lý, đấu tranh công lý. Đấu tranh công lý lĕ brơi tơ ih thâo, đấu tranh công lý lĕ ñu hrăm amăng tơlơi phiăn. Kể cả ƀing mơnuih Việt Nam tui hrăm mơ̆n tơlơi phiăn, tui hrăm tơlơi phiăn anŭn lĕ kiăng pơrơđah pơ kơ luật kơ Đảng Cộng sản Việt Nam pơplih thâo plih. Ñu công lý ñu iâu. Ƀu hmâo hil pô dih pô anai. Anŭn tơ bruă, tơlơi nhóm, tơ Y Quynh. Mơ̆ng Thái anai, hăng anai păt lĕ mă Việt Nam lĕ. Anŭn tơlơi tŭm klŏm anŭn, arăng rai kơ bruă ƀai, tŭm djuai anai, tŭm tơpul anai, ih črâo pơ kơ mơi yơh. Kơ mơi thâo hmư̆, mơi thâo tui. Anŭn kâo ruai ayŏng adơi ƀôn sang ah, abih bang bruă, tơ ih tơpĭ ih lăng. Ih lăng wơ̆t tơlơi krŭ, ih lăng wơ̆t kơ bruă ngă. Tơdah ih lĕ ôh kâo anai sa tơlơi đaŏ. Hmâo laih tơlơi đaŏ. Thuần túy Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam sa tơlơi đaŏ anŭn. Tŭ hăng Yuan yơh, ƀu hmâo gơ̆t ôh sa tơlơi đaŏ. Pơ ih nao kiăng tổng liên hội. Gơ̆t đấu tranh với tôn giáo mơ̆n. Wa mơčăm, ih nao kơ wa mơčăm. Ñu nao pơ mơnă ruă ruai sa tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng kơ kâo tổng liên hội. Ăt kơñăm kơ bruă đĭ čar mơ̆n. Ƀu yơh. Anŭn arăng pia, arăng pơhiăp, jring jrai đĕp nar lĕ abih bang tôn giáo, tôn giáo lĕ čŭm abih bang. Phật giáo anai, Cao Đài anai, Thiên Chúa giáo anai, bất cứ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ala thì ƀut ƀơi anih ñu iâu tơpul bàn tròn tôn giáo. Nao pơ anŭn tơsel. Jrai đại diện kơ Jrai. Laih dơ̆ng Kơho đại diện kơ Kơho. Laih dơ̆ng Kur đại diện kơ Kur mơ̆n. Lao đại diện kơ Lao mơ̆n. Ñu iâu tập trung kơ anŭn. Jing ta mơ̆ rô ñu tui wa mơčăm ta lĕ ñu đại diện kơ tơlơi đaŏ. Đại diện kơ anih mơ̆ng tơña Đêga. Tui anŭn. Pơ kơ tơpul kơ tơlơi phiăn mơnuih. Jing ơi Mơtuôt. Ñu iâu human rights, nhân quyền. Pôl anŭn. Pơ kơ pôl, kơ bruă hăng tơlơi hợp tác, đấu tranh, kơ ană čư̆. Ñu mŭt nơ̆ rê tơlơi pơkơdơ̆ng. Ñu mŭt kơ kơnang kơ bruă sang mơ̆ng si. Ƀuh, tui hrơi tơm brơi blan ti ƀuh mơ̆ kâo pơdah. Hiư̆m sang si ƀuăn, tơlơi hlâo tơ ñu ƀuăn krong mơ̆ hăng wa thom dŏ tip. Lĕ truh hră anai wa thom lu rơngiă laih, thun 2026 anai lĕ ta hmư̆ mơ̆. Kơ tơlơi sang si anai iâu pơƀut, črông sai ruă ruai. Tơlơi rơngai, laih tơ anai tam bit, bit, bit mơ̆, tơlơi lŏn lam bit mơ̆. Samơ̆ ta hmư̆ tơlơi anŭn lĕ, anŭn tơdah ta lăng, yua thông tin một chiều tam, ta lĕ djơ̆ yơh. Samơ̆ ôh yua anŭn mĕt wa, brơi ih pơñen klă. Kur lĕ bruă Kur kơ. Ih thâo mơ̆ ră anai Kur hăng čar Thái anai. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo prŏng ôh, kơnơ̆ng aguai đôč. Pơpơjing mơnuih mơai mơ̆n. Pơ ta pô dah anai Đêga ta lĕ. Jrai yŭ hăng Jrai ngŏ dah ta lĕ anai lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ boh, pă boh kuar ta pĭ mơ̆n anŭn, lŏn ta sel. Hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn brơi tơlơi anai lĕ, năng ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, khŏm pơñen kơ tơlơi anai Yuan pia cần đặt câu hỏi. Kơ bruă ta tui, ƀu bruă ta hmư̆. Ui, anŭn mơ̆n sang. Pơ kơ bruă Y Duen Ƀuôn Dap. Hiư̆m pă, bruă Y Duen Ƀuôn Dap, sa tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang, kiăng kual hơjăn, ƀu hmâo soh. Nao tơlơi djơ̆ yơh. Samơ̆ ta nao tơlơi djơ̆ hiư̆m pă. Brơi ta khŏm mơ̆ng gum gôp. Ta anăm pơkah phung. Tơpul dih tŏ, tơpul jơlan, ta ngă jơlan. Jơlan ta rŏk pĭt đôč. Samơ̆ abih bang bruă brơi pul jring jrai đe pơhna ta khŏm sa. Ñu huă asơi sang dih, huă asơi sang anai, tơpul ta nao hrăm hră. Kâo sang kâo kơ huă asơi, sang ih ih huă asơi, samơ̆ djơ̆ hrơi hrơi sang hră anai hrăm hră. Hrăm hră kơ mrô sa kơñăm kiăng hmâo tơlơi thâo. Kiăng thâo git gai sang anŏ. Anŭn tơlơi yôm.